Uposathādipūjā vissajjanā pūjā. Uposathakammassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānaṃ. Pavāraṇassa kammassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānaṃ. Tajjanīyakammassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānaṃ. Niyassa kammassa, pabbājanīyakammassa, paṭisāraṇīyakammassa, ukkhepanīyakammassa, parivāsadānassa, mūlāyapaṭikassanāya, mānattadānassa, abbhānassa. Upasampadākammassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānaṃ. Tajjanīyakammassa paṭippassaddhiyāko ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānaṃ. Niyassa kammassa paṭippassaddhiyā, pabbājanīyakammassa paṭippassaddhiyā, paṭisāraṇīyakammassa paṭippassaddhiyā, ukkhepanīyakammassa paṭippassaddhiyāko ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānaṃ. Sativinayassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānaṃ. Amūlavinayassa, tassa pāpīyasikāya, tiṇavatthārakassa bhikkhuno vādakasammutiyā, ticīvarena avippavāsasammutiyā, santatasammutiyā, rūpiyacaḍḍhakasammutiyā, sāṭiyagāhāpakasammutiyā, pattagāhāpakasammutiyā, daṇḍasammutiyā, sikkhāsammutiyā, daṇḍasikkhāsammutiyāko ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānaṃ. Pucchā niṭṭhitā. Vissajjanā. Uposathakammassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānanti. Uposathakammassā sāmagī ādi kiriyā majjhe niṭṭhānaṃ pariyosānaṃ. Pavāraṇākammassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānanti. Pavāraṇākammassā sāmagī ādi kiriyā majjhe niṭṭhānaṃ pariyosānaṃ. Tajjanīyakammassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānanti. Tajjanīyakammassa vatthu ca puggalo ca ādi ñatti majjhe kammavācā pariyosānaṃ. Niyassa kammassa, pabbājanīyakammassa, paṭisāraṇīyakammassa, ukkhepanīyakammassa, parivāsadānassa, mūlāyapaṭikassanāya, mānattadānassa, abbhānassa. Upasampadākammassako ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānanti. Upasampadākammassa puggalo ādi ñatti majjhe kammavācā pariyosānaṃ. Tajjanīyakammassa paṭippassaddhiyāko ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānanti. Tajjanīyakammassa paṭippassaddhiyā sammāvattanā ādi ñatti majjhe kammavācā pariyosānaṃ. Niyassa kammassa, pabbājanīyakammassa, paṭisāraṇīyakammassa, ukkhepanīyakammassa paṭippassaddhiyāko ādi kiṃ majjhe kiṃ pariyosānanti. Ukkhepanīyakammassa paṭippassaddhiyā sammāvattanā ādi ñatti majjhe kammavācā pariyosānaṃ. sati vinayassa kho ādi. Kiṃ majjhe kiṃ pariyosānanti. Sati vinayassa vatthu ca puggalo ca ādi. Ñatti majjhe kammavācāpariyosānaṃ. Amūlhavinayassa tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa bhikkhuno vādakasammutiyā ticīvarena avippavāsasammutiyā santatthasammutiyā rūpiyachaḍḍakasammutiyā sāṭiyagāhāpakasammutiyā pattagāhāpakasammutiyā daṇḍasammutiyā sikkhāsammutiyā daṇḍasikkhāsammutiyā kho ādi. Kiṃ majjhe kiṃ pariyosānanti. Daṇḍasikkhāsammutiyā vatthu ca puggalo ca ādi. Ñatti majjhe kammavācāpariyosānaṃ. Vissajjanā niṭṭhitā. Uposathādipucchā vissajjanā niṭṭhitā. Atthavasappakaraṇaṃ. Dasa atthavase paṭicca tathāgatena sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Saṅghasuṭṭhutāya saṅghaphāsutāya dummaṅkūnaṃ puggalānaṃ niggahāya pesalānaṃ bhikkhūnaṃ phāsuvihārāya diṭṭhadhammikānaṃ āsavānaṃ saṃvarāya samparāyikānaṃ āsavānaṃ paṭighātāya appasannānaṃ pasādāya pasannānaṃ bhiyobhāvāya saddhammaṭṭhitiyā vinayānuggahāya. Yaṃ saṅghasuṭṭhutaṃ saṅghaphāsu, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ dummaṅkūnaṃ puggalānaṃ niggahāya, yaṃ dummaṅkūnaṃ puggalānaṃ niggahāya, taṃ pesalānaṃ bhikkhūnaṃ phāsuvihārāya, yaṃ pesalānaṃ bhikkhūnaṃ phāsuvihārāya, taṃ diṭṭhadhammikānaṃ āsavānaṃ saṃvarāya, yaṃ diṭṭhadhammikānaṃ āsavānaṃ saṃvarāya, taṃ samparāyikānaṃ āsavānaṃ paṭighātāya, yaṃ samparāyikānaṃ āsavānaṃ paṭighātāya, taṃ appasannānaṃ pasādāya, yaṃ appasannānaṃ pasādāya, taṃ pasannānaṃ bhiyobhāvāya, yaṃ pasannānaṃ bhiyobhāvāya, taṃ saddhammaṭṭhitiyā, yaṃ saddhammaṭṭhitiyā, taṃ vinayānuggahāya. Yaṃ saṅghasuṭṭhutaṃ saṅghaphāsu, yaṃ saṅghasuṭṭhu, taṃ dummaṅkūnaṃ puggalānaṃ niggahāya, yaṃ saṅghasuṭṭhu, taṃ pesalānaṃ bhikkhūnaṃ phāsuvihārāya, yaṃ saṅghasuṭṭhu, taṃ diṭṭhadhammikānaṃ āsavānaṃ saṃvarāya, yaṃ saṅghasuṭṭhu, taṃ samparāyikānaṃ āsavānaṃ paṭighātāya, yaṃ saṅghasuṭṭhu, taṃ appasannānaṃ pasādāya, yaṃ saṅghasuṭṭhu, taṃ pasannānaṃ bhiyobhāvāya, yaṃ saṅghasuṭṭhu, taṃ saddhammaṭṭhitiyā, yaṃ saṅghasuṭṭhu, taṃ vinayānuggahāya. Yaṃ saṅghaphāsu, taṃ dummaṅkūnaṃ puggalānaṃ niggahāya, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ pesalānaṃ bhikkhūnaṃ phāsuvihārāya, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ diṭṭhadhammikānaṃ āsavānaṃ saṃvarāya, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ samparāyikānaṃ āsavānaṃ paṭighātāya, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ appasannānaṃ pasādāya, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ pasannānaṃ bhiyobhāvāya, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ saddhammaṭṭhitiyā, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ vinayānuggahāya, yaṃ saṅghaphāsu, taṃ saṅghasuṭṭhu. Yaṃ dummaṅkūnaṃ puggalānaṃ niggahāya, yaṃ pesalānaṃ bhikkhūnaṃ phāsuvihārāya, yaṃ diṭṭhadhammikānaṃ āsavānaṃ saṃvarāya, yaṃ samparāyikānaṃ āsavānaṃ paṭighātāya, yaṃ appasannānaṃ pasādāya, yaṃ pasannānaṃ bhiyobhāvāya, yaṃ saddhammaṭṭhitiyā, yaṃ vinayānuggahāya, taṃ saṅghasuṭṭhu. Yaṃ vinayānuggahāya, taṃ saṅghaphāsu. Yaṃ vinayānuggahāya, taṃ dummaṅkūnaṃ puggalānaṃ niggahāya. Yaṃ vinayānuggahāya, taṃ pesalānaṃ bhikkhūnaṃ phāsuvihārāya. Yaṃ vinayānuggahāya, taṃ diṭṭhadhammikānaṃ āsavānaṃ saṃvarāya. Yaṃ vinayānuggahāya, taṃ samparāyikānaṃ āsavānaṃ paṭighātāya. Yaṃ vinayānuggahāya, taṃ appasannānaṃ pasādāya. Yaṃ vinayānuggahāya, taṃ pasannānaṃ bhiyobhāvāya. Yaṃ vinayānuggahāya, taṃ saddhammaṭṭhitiyāti. Atha sataṃ dhammasataṃ dve niruttisatāni ca cattāri ñāṇasatāni atha vasepakaraneti. Atha vasappakaraṇaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvaggo niṭṭhito. Tassuddānaṃ. Paṭhamaṃ aṭṭhapucchāya paccayesu punaṭṭha ca bhikkhūnaṃ 16 ete bhikkhunīnañca 16. Peyyāla antarābhedā ekuttarikkameva ca pavāraṇatthavassikā mahāvaggassa saṅgahoti. Gāthāsaṅgaṇikaṃ. Ekaṃ sañcīvaraṃ katvā paggahetvāna añjaliṃ āsiṃsamānarūpo va kissa tvaṃ idhamāgato. Dvīsu vinayesu paññattā ye uddesaṃ āgacchanti uposathesu. Kati te sikkhāpadāni honti katisu nagaresu paññattā. Baddhako te ummaggo yoniso paripucchasi. Tagga te ahamakkhissāṃ yathāpi kusalo tathā. Dvīsu vinayesu paññattā ye uddesaṃ āgacchanti uposathesu. Aḍḍuḍḍhasatāni te honti sattasu nagaresu paññattā. Katamesu sattasu nagaresu paññattā iṅgha me tvaṃ byākara. Taṃ vacanapathaṃ nisāmahitvā paṭipajjema hitāya no siyāti. Vesāliyaṃ rājagahe sāvatthiyañca āḷaviyaṃ kosambiyañca sakkesu bhaggesu ceva paññattā. Kati vesāliyaṃ paññattā kati rājagahe katā sāvatthiyaṃ kati honti kati āḷaviyaṃ katā. Kati kosambiyaṃ paññattā kati sakkesu vucchanti kati bhaggesu paññattā taṃ me akkhāhi pucchito. Dasa vesāliyaṃ paññattā ekavīsa rājagahe katā ca ūnatīni satāni sabbe sāvatthiyaṃ katā. Cha āḷaviyaṃ paññattā aṭṭha kosambiyaṃ katā aṭṭha sakkesu vucchanti tayo bhaggesu paññattā. Ye vesāliyaṃ paññattā, tesu no hi yathākathaṃ. Methunaviggahuttari, atirekañca kālakaṃ. Bhūtaṃ paramparabaddhaṃ, dantapoṇena achelako. Bhikkhunīsu ca akkoso, dasete vesāliyaṃ katā. Yo rājagahe paññattā, tesu no hi yathākathaṃ. Adinnādānaṃ rājagahe, dve anuddhaṃsanāpi ca. Dvepi ca bhedā antaravāsakaṃ, rūpiyaṃ suttaṃ ujjhāpanena ca. Pācitappiṇḍaṃ ganabhojanaṃ, vikāle ca carittannahānaṃ ūnavīsati. Cīvaraṃ datvā vosāsanti, eke rājagahe katā. Giraggacariyā tattheva, chandadānena ekavīsati. Ye sāvatthiyaṃ paññattā, tesu no hi yathākathaṃ. Pārājikāni cattāri, saṅghādisesā bhavanti 16. Aniyatā ca dve honti, nissaggiyā catutiṃsati. Chapaññāsasatañceva, khuddakāni pavuccanti. Dasayeva ca gārayhā, dvesattati ca sekhiyā. Cha ūnatīni satāni, sabbe sāvatthiyaṃ katā. Ye āḷaviyā paññattā, tesu no hi yathākathaṃ. Kuṭikosiyaseyyā ca, khanane gacchadevate. Sappāṇakañca siñcanti cha, ete āḷaviyaṃ katā. Ye kosambiyaṃ paññattā, tesu no hi yathākathaṃ. Mahāvihāro dovacassaṃ, aññaṃ dvāraṃ surāya ca. Anādariyaṃ sahadhammo, payopānena aṭṭhamaṃ. Ye ca sakkesu paññattā, tesu no hi yathākathaṃ. Eḷakalomānipatto ca, ovādo ceva bhesajjaṃ. Sūci āraññako ceva cha, ete kāpilavatthave. Udakasuddhiyā ovādo, bhikkhunīsu pavuccanti. Ye ca bhaggesu paññattā, tesu no hi yathākathaṃ. Samādahitvā visibbenti, sāmisena sasiṭṭhakaṃ. Pārājikāni cattāri, saṅghādisesāni bhavanti. Satta nissaggiyā aṭṭha, dvattiṃsati ca khuddakā. Dve gārayhā tayo sekkhā, chapaññāsa sikkhāpadā. Chasu nagaresu paññattā, buddhenādiccabandhunā. Cha ūnatīni satāni, sabbe sāvatthiyaṃ katā. Kāruṇikena buddhena, gotamena yasassinā. Catuvipatti. Yantaṃ apucchimma akittayino, tantaṃ byākataṃ anaññatā. Aññantaṃ pucchāmi tadiṅgha brūhi. Garukalahukañcāpi sāvasesaṃ nāvasesaṃ, Duṭṭhullañca aduṭṭhullaṃ ye ca yāvatatiyakā, sādhāraṇāsādhāraṇaṃ vipattiyo yehi samathehi sammanti. Sabbāni petāni veyyākarohi, handa vāccaṃ suṇoma te. Ekatiṃsā ye garukā aṭṭhettha anavasesā, ye garukā te duṭṭhullā, ye duṭṭhullā sā sīlavipattī. Pārājikaṃ saṅghādiseso sīlavipattīti vuccati. Thullaccayam pācittiyam pāṭidesanīyaṃ tathā. Dukkaṭaṃ dubbhāsitaṃ yo cāyaṃ akkosati, assādhippāyo ayaṃ sā ācāravipatti sammatā. Viparītadiṭṭhiṃ gaṇhanti asaddhammehi purakkhatā, abbhā cikkhanti sambuddhaṃ duppaññā mohapāruṭā, ayaṃ sā diṭṭhivipatti sammatā. Ājīvahetu ājīvakāraṇā pāpiṭṭho icchāpakato, asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapati. Ājīvahetu ājīvakāraṇā sañcarittaṃ samāpajjati. Ājīvahetu ājīvakāraṇā yo te vihāre vasati so bhikkhu arahāti bhaṇati. Ājīvahetu ājīvakāraṇā bhikkhu paṇītabhojanāni attano atthāya viññāpetvā bhuñjati. Ājīvahetu ājīvakāraṇā bhikkhu sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjati. Ayaṃ sā ājīvavipatti sammatā. 11 yāvatatiyakā tesu no hi yathākathaṃ, ukkhittānuvattakā aṭṭha yāvatatiyakā, ariṭṭho caṇḍakālī ca ime te yāvatatiyakā. Chedanakādī. Kati chedanakāni, kati bhedanakāni, kati uddālanakāni, kati anaññapācittiyāni? Kati bhikkhusammutiyo, kati sāmīciyo, kati paramāṇi, kati jānanti paññattā buddhenādiccabandhunā? Cha chedanakāni ekaṃ bhedanakaṃ ekaṃ uddālanakaṃ cattāri anaññapācittiyāni. Catasso bhikkhusammutiyo satta sāmīciyo 14 paramāṇi, 16 jānanti paññattā buddhenādiccabandhunā. Asādhāraṇakādī. 2200 bhikkhūnaṃ sikkhāpadāni uddesaṃ āgacchanti uposathesu. 304 bhikkhunīnaṃ sikkhāpadāni uddesaṃ āgacchanti uposathesu. Cha cattālīsā bhikkhūnaṃ bhikkhunīhi asādhāraṇā, 130 ca bhikkhunīnaṃ bhikkhūhi asādhāraṇā, 174cceva ubhinnaṃ asādhāraṇā, 174 ubhinnaṃ samasikkhatā. 2200-ni bhikkhūnaṃ sikkhāpadāni. Uddesaṃ āgacchanti uposathesu tesu no hi yathākathaṃ pārājikāni cattāri saṅghādisesāni bhavanti 13. Aniyatā dve honti nissaggiyāni tiṃseva. Dvenavati ca khuddakā cattāro pāṭidesanīyā pañcasattati sekhiyā. 2200-ni vīme honti bhikkhūnaṃ sikkhāpadāni. Uddesaṃ āgacchanti uposathesu. Tīṇi satāni cattāri bhikkhunīnaṃ sikkhāpadāni. Uddesaṃ āgacchanti uposathesu tesu no hi yathākathaṃ pārājikāni aṭṭha saṅghādisesāni bhavanti 17. Nissaggiyāni tiṃseva sataṃ saṭṭhi chacceva khuddakāni pavussanti. Aṭṭha pāṭidesanīyā pañcasattati sekhiyā. Tīṇi satāni cattāri me honti bhikkhunīnaṃ sikkhāpadāni. Uddesaṃ āgacchanti uposathesu. Cha cattālīsa bhikkhūnaṃ bhikkhunīhi asādhāraṇā tesu no hi yathākathaṃ cha saṅghādisesā dvīhi aniyatehi aṭṭha nissaggiyāni 12 te tehi honti 20. Dvāvīsati khuddakā cattāro pāṭidesanīyā. Cha cattālīsāpi me honti bhikkhūnaṃ bhikkhunīhi asādhāraṇā. Sataṃ tiṃsā ca bhikkhunīnaṃ bhikkhūhi asādhāraṇā tesu no hi yathākathaṃ pārājikāni cattāri saṅgamhā dasa nissare nissaggiyā 12 chaṇṇavati ca khuddakā aṭṭha pāṭidesanīyā. Sataṃ tiṃsāpi me honti bhikkhunīnaṃ bhikkhūhi asādhāraṇā. Sataṃ sattati chacceva ubhinnaṃ asādhāraṇā tesu no hi yathākathaṃ pārājikāni cattāri saṅghādisesāni bhavanti 16. Aniyatāni ca dve honti nissaggiyāni 24. Sataṃ aṭṭhārasa ceva khuddakāni pavussanti 12 pāṭidesanīyā. Sataṃ sattati chaccevāpi me honti ubhinnaṃ asādhāraṇā. Sataṃ sattati cattāri ubhinnaṃ samasikkhatā tesu no hi yathākathaṃ pārājikāni cattāri saṅghādisesāni bhavanti satta. Nissaggiyāni aṭṭhārasa samasattati khuddakā pañcasattati sekhiyā. Sataṃ sattati cattāripi me honti ubhinnaṃ samasikkhatā. Aṭṭheva pārājikā ye durā sadā tāḷavatthussamūpamā paṇḍu palāso puthu silā sīsacchinnova so naro tāḷova matthakā chinno avirūḷhī bhavanti te. Te 20 saṅghādisesā dve aniyatā Te cattālīsa nissaggiyā aṭṭhāsīti sataṃ pācittiyā dvādasa pāṭidesanīyā. Pañcasattati sekhiyā tīhi samathehi sammanti. Sammukhā ca paṭiññāya tiṇavatthārakena ca. Dve uposathā dve pavāraṇā cattāri kammāni jinena desitā. Pañceva uddesā cattāro bhavanti anaññatā. Āpattikkhandhā ca bhavanti satta. Adhikaraṇāni cattāri sattahi samathehi sammanti. Dvīhi catūhi tīhi kicchaṃ ekena sammati. Pārājikādiyāpatti. Pārājikanti yaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Chuto paraddho bhaṭṭo ca saddhammāhi niraṅkato. Saṃvāsopi tahiṃ natthi tenetaṃ iti vuccati. Saṅghādisesoti yaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Saṅgho vadeti parivāsaṃ mūlāya paṭikassati. Mānattaṃ deti abbheti tenetaṃ iti vuccati. Aniyato na niyato anekaṃsi kataṃ padaṃ. Tiṇṇamaññataraṃ ṭhānaṃ aniyatoti pavuccati. Thullaccayanti yaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Ekassa mūle yo deseti yo ca taṃ paṭigaṇhati. Accayo tena samo natthi tenetaṃ iti vuccati. Nissaggiyanti yaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Saṅghamajjhe gaṇamajjhe ekakasseva ekato. Nissajjitvā na deseti tenetaṃ iti vuccati. Pācittiyanti yaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Pāteti kusalaṃ dhammaṃ ariyamaggaparajjhati. Pāteti kusalaṃ dhammaṃ ariyamaggamaparajjhati. Cittasammohanaṭṭhānaṃ tenetaṃ iti vuccati. Pāṭidesanīyanti yaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Bhikkhu aññātako santo kicchāladdhāya bhojanaṃ sāmaṃ gahetvā bhuñjeyya gārayhanti pavuccati. Nimantanāsu bhuñjantaṃ chandāya vosāsati tattha bhikkhunī. Anivāretvā tahiṃ bhuñje gārayhanti pavuccati. Saddhā cittaṃ kulaṃ gantvā appabhogaṃ anāḷiyaṃ. Agilāno tahiṃ bhuñje gārayhanti pavuccati. Yo ce araññe viharanto sāsaṅke sabhayānake, aviditaṃ tahiṃ bhuñje gārayhanti pavuccati. Bhikkhunī aññātikā santā yamparesaṃ mamāyitaṃ, sappitelaṃ madhupānitaṃ macchamaṃsaṃ athopi khīraṃ, dadhiñca yaṃ viññapeyya bhikkhunī gārayhapattā sugatassa sāsane. Dukkadaṃ tiyaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Aparādhaṃ viraddhañca khalitaṃ yañca dukkadaṃ. Yaṃ manusso kare pāpaṃ āvi vā yadi vā raho, dukkadaṃti pavedenti tenetaṃ iti vuccati. Dubbhāsitaṃ tiyaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Dubbhāsitaṃ durābhaṭṭaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ padaṃ, yañca viññū garahanti tenetaṃ iti vuccati. Sekhiyaṃ tiyaṃ vuttaṃ taṃ suṇohi yathākathaṃ. Sekhassa sikkhamānassa ujumaggānusārino, ādipetaṃ caraṇañca mukhaṃ saṃyamasaṃvaro, sikkhā etādisī natthi tenetaṃ iti vuccati. Channamativassati vivaṭannātivassati, tasmā channaṃ vivaretha evaṃ taṃ nātivassati. Gati migānaṃ pavanaṃ ākāso pakkhinaṃ gati, vibhavo gatidhammānaṃ nibbānaṃ arahato gati. Gāthāsaṅgaṇikaṃ niṭṭhitaṃ. Tassuddhānaṃ. Sattanagaresu paññattaṃ vipatti caturopi ca, bhikkhūnaṃ bhikkhunīnañca sādhāraṇā asādhāraṇā, sāsanānuggahāya gāthāsaṅgaṇikaṃ idanti.